Воркута да Интаса больничаӧ вайисны выль оборудование, мый сетӧ позянлун бурдӧдны вермытӧм челядьлысь пиньяссӧ. Сідз, Инталы, медым ньӧбны 10 татшӧм аппарат, сетісны 4,5 миллион шайт. Бурдӧдысьяс пасйӧны, тайӧ кокньӧдас налысь уджсӧ, а отсӧгсӧ позяс сетны унджык войтырлы. Наше учреждение сейчас занималось. Ми босьтім нин лицензия, медым бурдӧдны пиньяс наркозӧн. Миян уджалысьяс пӧвстын абу ни ӧти пинь бурдӧдысь. Та вӧсна ми кутам уджавны Интаса стоматологическӧй больничакӧд ӧтув. Кык воӧн республикаса больничаяслы сетісны 2 миллиардысь унджык шайт. Ньӧбӧма 450 оборудование, а нӧшта выль машинаяс. Дзоньталӧма 23 бурдӧдчанін. Челядь чужӧм серти Коми петіс Рытыв-Войвыв кытшын водзмӧстчысьяс лыда. Дзолюкъяс пӧвстысь коймӧд пайыс лоисны семьяын медводдза кагаӧн, а нёльӧн вайисны нин витӧд кагаӧс. Комистат серти, тавося квайт тӧлысьӧн республикаын чужис 3077 ныв-зон. Тайӧ кольӧм во серти 109 вылӧ этшаджык. Помкаыс талы бать-мамлӧн лыд чинӧм, висьталӧны специалистъяс, но та вылӧ видзӧдтӧг пасйӧны, мый Коми Рытыв-Войвыв кытшын серпасыс медбур.